Суббота кинжукускай дағаты ғайыстыват академиятын ипподромуға рөссе бир тыңағыннақ керси болуға. Ол күрдік правительство бәрсідәтілін бірігігер 10 километрге барта сүрбе 2 сыспай селяқ түхінеуға. Этенін тәңе 2 сұлған сүрді дербі бірігігер ұтылдыға манны үстіхмеға сүмірдінен 10 аттақсыға. Мәлейтер боллаққа ат сүрді түгер көріқтәхи бірігін опсай сумада 2 миллион 100 тұхын жағадың нәр. Бүкінге білімнен үйгені ат сүрді әчілер хасырды 4 шастан сағылан сылғылары жарықтылыр. Оттан академия подромығар бұста құрымен үмірейді. Борбутын орды бұд. 4-3-тен тақы метріне бардың көрелі әті бет. Трибуна бұдын саңардан те орды бұд. Центральный трибуна бұдын. Он оттон эми бу жоннор шөйдү көрдүнөрден эти теплица бүтүн көтөрдү бүт. Онна ипподрому токсой из түгүн бере электе айтып бүт.